You see, so before I start my streams, before I start like entertaining, like doing whatever I'm doing here right now, yeah, but with these streams that I'm doing, me, I love Xhosa hip hop, yeah, bo. I love hip hop in general, yeah, bo. But I've always had a love for Xhosa hip hop. So I've even streaming for me, even streaming is just me enjoying love vibe hip hop. So before we get into the stream, yeah, bo, and entertain each other, let's also, say lisiko chat, say lisiko that if ever there's a new song that I saw, Matlambi, I was on my FYP, yeah, on the stroller, and then I pop up into something, okay, that I saw last week, and I'm like, oh shit, let me check it out. So I want to check it out while I'm here with y'all, yeah, I can listen it like I said, but I avoid, for instance, there's this Horseman yabo, shout out to Xhosa, yabo, that he recently dropped. I haven't checked that because all the friends are here, yabo, while I'm streaming. So Xhosa, let's check out Butuba Uspatelendo and Xhosa, Uperi, for Horseman. Each land. I hope it pops up. For Horseman, Xhosa, Upingo. With the X, Uthando Mason. So for Horseman. Okay. I hope you need for Horseman, my thought. Ningabi ngamapeli. Funa mapeli ngoku. Funa for Horseman. Alifuni donke. Mabuderi, Mike, full attention. There's someone from when the soba. Young in the online. This is okay. It's your boy extra Asleki. I wanna make sure about Asleki young in the online. Yeah, wanna chat. Chat, we're not lagging, right? We're not lagging. Cool. Hold on. When you wanna have Xhosa. Mbona Facebook ne mbona anathi swapi. I think anathi we poste ku WhatsApp. I saw status katanathi. Okay, yeah, I think I did this one the other day. Okay, let's see but uspasilindo for Horseman chat before we get into anything, because there's a lot of things that I want to get into. Smell me. Oh, Suzuka. Okay. One eye, two eyes. Take the pick. Bigger. Okay. All right. Smooth X. Go hello. Baka. Hayibo kutheni? Hey man, whoa. Hey. Okay. Benilindele ntoni ubhuntu sitesitulene ndebe mawethu ngicela nje indlebe xa ngibethe isikolo noxhela lanisigusha ndisithebe igoats ndisitsala ngenjebe bosisi igusha masityebe ndoshusha ndifuna nje sifele sirhenyarhenya nemelebe sileqa nekutaka imisebe xavula intsula idixwebe Whoa. Nansi ke le nto. Shit, look at the hair. Oh, shout out to Xhosa. Oh shit. That is so weird. Oh my god, what? What are the odds? But anyway, whoa. Utino. Tukavula intsula. Idixwebe. What is that? Nenzani? Kwenzeka ntoni? Ukavula intsula idixwebe. What is that? That's not. Is that making love? Ladies, that's abuse now. What the fuck? Yo, guys, I don't know these rhyme schemes. Because uqala wathi igusha mazityebe. Uthini? What do you mean?
bosisi igusha masityebe ayixhomekanga kubo mos. Iwa akuyabhalwa kodwa bafethu. That rhyme scheme, that whole rhyme scheme is crazy, bruh. That whole rhyme scheme is fucking insane. It's ridiculous, bruh. That rhyme scheme, that whole rhyme scheme, bruh, from the opening line, that whole scheme is fucking crazy. That rhyme scheme is madness. Okay, let's go. That rhyme scheme is mad, I don't lie. Benilindele ntoni bhuntu sidesidlulene ndebe mawethu ndicela nje indlebe xa ndibetha isikolo noxhela lalisa igusha ndisithebe igoats ndisitsala ngentyebe bosisa igusha masityebe ndoshusha ndifuna nje isifebe sirhenyarhenya nemelebe sileqa nekutaka imisebe xavula intsula idixwebe quququkhalo qhinele makusondela isithebe baphakela isihlwenke sasinotyanelembe sajikisa impempe zange zinembe ndisoze ndisithembe okay mandisithenge this is freestyle okubhatala isithenge sengogoba umsenge zona senge zenebhifu ndibenge. Whoa. Hey. I know this from somewhere. I know this. Don't go yabaleka ingqondo. I know this from somewhere. That it's Pizzo. It was Pizzo. I think it was a diss track. Mr. P was dissing someone. This flow. It was not the same, but it's similar. I don't know, he was dissing Nigli or something. I know what I know. Sasinotyanelembe sajikisa impempe zange zinembe ndisoze ndisithembe okay mandisithenge this is freestyle okubhatala isithenge sengogoba umsenge zona senge zenebhifu ndibenge mahasha yakhamba xa uqala uqhutywa lithamba ndimnyathela goba umxhaka xa irhubuluso kwerhamba xhaka mvuntlwayo noxhaka ndandlandlathekisa ntaka rharafa entloko uthi kwaka xa udlala amakhasa mdaka tsanda amathafa ngeqaba ndibelana idyokwe nentaba ngophanya ngokhela incwaba qondile le nto ndetywaba. Powerful. That's a verse. I'm not mad at that. That's crazy. That's crazy. From that rhyme scheme opening line, that rhyme scheme about izilwanyana is talking about animals but not animals. Kusha chebe ibhokwe is talking about animals at the same time. He's also talking about sexual whatnot intercourse, as well as at the same time doing it so beautiful. Switches the flow. Nah, that's fucking ridiculous, man. That's crazy. Baka, nah. Sweet 4 pockets, money each Side. Glory don't come easy, one must reach Heights. Fucking up, me never teach Eyes. What you willing to do for your peace? Die. You don't want the person to retreat. Slide. Squeeze. Fall. Conquer And rise. I'm a bingo. He's a bingo. One life, 2 eyes, 3 streets, 4 pockets, money. Wakujinga bantwana bedlala bacima bebhala nibamba isitima nechamba nechinga ngesandla yangisinda ndilinika liqaba isika lenqaba intwana engiqhela isimba ke baba nichitha ngempama yaphali hasha amadoda manje uzawuva ngezinqi tututu nyathela thina tekuvuleka isiginqi bathi ngiyadiza ngibhilo ngegwadana ngiphethe yontombi mtshana kulapha intombi ekukhule ngekhabhana. Xhaka said, go. I like what you did there. Meaning, Xhaka wrote the verse first. Lisibona isisavana silenda sidula konke kuyafana ngibulala kwasala ngixolela amasana mfana nisenzo ukubhulela amasaka and my moves are presidential bazonivulela amasango sure I had a dream like Martin Luther Pupek City King izawuphuma edutywa nesini izawuqala uvutha and izenge Mkhaya. Hi. Hello.
Who's there? Phazamisa mfethu. Ngikhaya, ngayisedudwe namta. Simba nofa Duve ngothetha ngenansika. Egwadana qama ngikhaya lo. ngifuthe lo ncime lo finya futhi amajika kumele ncime lo finya futhi ngibene nomthwalo wembila sithutha ngqumile emlonyeni inqada siwake kuzaliqutha nginemibono nenjongo zobanga umthombo kwidyombo ngenxa yethongo ndizawukhulisa umnombo ndiphokoza ulwazi siphunga ukitrongo sigcwala impokotho kuqina ifokotho kubaleka umnotho kuphela intsokolo kuvela isimokolo siphelile isikolo one life 2 eyes 3 street kwingilili creepy kuthenga bleed to blood ifuya ndifuna uzonditholeka sindiphole backyard indoda mayinqonde ngqo inganimoshela isikhathi I make it rain ngetrehe khalad hloko yetrain ehuqa umphakathi ezami izinqe hlukusha iziphakathi esami isinqe sibulala umthakathi hey zobapheka ndibophula elashela ntelepula ulikade lizobophula qwatha kwi-insane mode boy ngiqule ndalikangata you can see me like sina xa ndisiza ndizakhatha lwatha soba imbatha inanansi ithatha ndikunika amakhathakhatha uhlala ndithombo again and again philela amasaka xa ndibambe ibathi ndingandakandini batsho kum uma ndibuye nentshinga ungandimela xa ucinga nelo qhinga ndingahlisa ngomsinga bandifakisa isandla kodwa ndibhizi ndizibambele ifika funa 6 figures bona bafuna ndibeyifaka fika kule makansaboyili liyaphalaza iflow njengamaza le nto injanga ngo-amaza bathi umace wenza amawaza mna ngikhule ngamahashe boy bendisetapha lehaso sadukashe baze Horseman ndimqabelela amahashe ndayenyisa amahanisi hashe lam ndilibetha liqhumo kwemethisi bekanti kuhamba kwam xa liphala kufuneka liqini ibhande lam elam ihashe licande emathafeni ndilibiza ngondlebeni xa siphalisa basale emva kodwa besihamba indlelenye belileqeke emva kwephubo kwenyoma xa ileqisela ndiqale ngeke ndinele ndosule zihamba amaxhwele inodiwe ivuka izenzele phakathi kwam nobanzweni bakho mehluko njengesikhuma nefele besiphethe amawele ijeni biyezile sibiza ukuxarha nobele phethi for Horseman umqithi idlebe ezihle zombili uqarha ndingumvulana uthando getting ready for endorsement deals this how it feels 1 life 2 eyes 3 street 4 pockets money each side glory don't come easy one must reach high fuck it up never teach Lies. what you willing to do For your peace, die. you don't have the option To retreat, slide, squeeze fire, conquer and right. One life, 2 eyes. 1 life 2 eyes 3 street 4 pockets money each side. You don't have the. Okay. Zwakuthi into endiyigedarishileyo apha ngabantakwethu apha. Thetha ngamahashe aphalayo, kuthethwa ngeekrebe, kuthethwa ngeejongo, kuthethwa ininzi ngeegwadane, ininzi ndibona uba ngabantakwethu apha. Ngabantakwethu apha, ngozakuthi apha. Yabo? And nesimnxe ababetha ngaso sesozakuthi. Ndiyayithanda manene. I'm sold. Ndiyayithanda manene. Bayet nibambe kanjalo. I think umntu ngoku from here and interested ke ngoku kakhulu umamela is also uxarha. But ndiyayithanda manene. Ndiyayithanda. Mkhaya, okay? Ndikubonile nawe. Ndibonile okay. Siyabonga.